Igaüks ootab jõuluöölt imesid. Mõni teeb ise kõik, et neid luua. Aga vahel ei lähe kõik nii nagu plaanitud. Aga vahel juhtub jõuluööl ka tõelisi imesid. Neid, mida me ei oota ega oska ise luua. Jõuluime ei hooli vanusest. Ta ilmub neile, kes selle ära oskavad tunda. Neile, kes seda vahel kõige vähem ootavad. Neile, kel seda kõige enam on vaja. Yeah.